C'est une vidéo HD. Hein, ah, c'est une vidéo carrément. Un bon micro. Alors, bon, bah écoute, nous voilà à l'envie. Tout ce qui va, ce que vous allez dire, pour être retenu contre vous. Non, mais on dirait rien de spécial. Et comme il a le droit à l'image à respecter, j'arrête tout. Ah, attention là, parce qu'on va demander des droits, surtout en ce moment avec... C'est comme ça que je me fais des amis en général. C'est qu'ils me demandent tous d'arrêter au bout de 5 minutes. Non, non, là tu trouverais ton bonheur. Hein, ouais. Mais j'aimerais bien y aller, tu sais, mais bon, faudrait que je puisse... Et même en Argentin, t'as des revues complètement disparues. Ouais, sourd. Alors ça va, tu vois, mais je sais pas, du début du siècle dernier jusqu'aux années hippies, parce que c'était très fort aussi. Des revues complètement délirantes, moi je m'arrête pour feuilleter, parce que je veux pas me surcharger. Ouais, mais moi je serais fou. Ouais. Tu sais que moi, d'ailleurs, je vous avais parlé un peu à Relier, un de mes poètes vraiment préférés, tu vois, quasiment le top 10, tu vois. Bon, il est mort maintenant, c'était Roi Ross. Moi, j'adorais Roi Ross, j'avais une passion pour... C'est le poète préféré de Christina, ma femme. C'est vrai? Ah ouais. Ah bah, faudrait qu'on en parle alors avec elle. Ah non, moi j'adore, moi j'ai... Enfin, tu sais, c'est plus très facile de choper ces trucs, parce que Corty l'avait publié à fond, là, Poésie verticale, mais... Je sais plus combien il y avait de volumes. 13, je crois. 13 ouais. Je croyais un peu plus. Peut-être même 15, ouais. Je crois qu'il y en a, oui. 15, je sais. Et moi j'ai réussi à choper le premier volume qu'on trouve difficilement maintenant, qu'avait publié Munier, qui avait été traduit par Munier. Ouais. Et putain, qu'est-ce que c'est beau ce truc, putain. Oh là là. Ah, puis tu les relis 10 fois, 100 fois. Ouais, c'est une merveille. Tu découvres toujours. Hein. C'est ça la vraie poésie. Oui. Toujours découvrir des petites merveilles. Et puis moi, il y a toujours ce silence quand tu as lu ces poèmes. Ouais. C'est comme si le poème, il reposait sur le silence. C'est vraiment une merveille. Ouais, mais de toute façon, l'Argentine, il y a eu des splendeurs. Vous passerez à la poste Zarnik aussi. Zarnik, oui. C'est absolument tragique, les derniers écrits. Ouais. Je fais tu sens qu'elle va, oui. Je fais une banque vidéo pour le 4e millénaire. Vous passerez à la postérité. Ok. Non, mais ouais, c'est vrai que puis... puis t'as aussi toute une poésie populaire qui est assez ignorée. Des gauchos Non, une poésie populaire, notamment porteña. Oui. Les textes de tango qui sont très... Oui. Elle est en train de traduire des textes de tango. Elle apprend le porteño, et donc l'argot de Buenos Aires. Oui. Et justement pour faire des traductions, pour les traduire, ces textes qui sont splendides. On a travaillé ensemble. Loulou Payou et Dédé Chenet. Loulou Payou et Dédé Chenet. Eh ben écoute. Ouais, mais c'est vrai que... Comment c'est là? C'est pas très poétique, je sais. Mais bon, je fais des efforts. Je prends le relais, hein. Je vous laisse... Ah merde! On prend le relais chacun, tu vois, ça va être Ah merde, pas mal. alors t'as juste à orienter ce que tu veux, tout tourne. Hein. Alors ouais, moi j'ai l'air de dire des bêtises au kilomètre. Bah, il faut en dire des bêtises. Ah, Michel arrive, je pense. Voilà, Michel va rentrer dans la vidéo. Ah, t'as vu, j'ai mis mes cuillères. ça y est, c'est... Ça y est, La voilà. En HD, je précise. C'est pas courant. Pour une fois, c'est pas moi qui filme, c'est pas de ma responsabilité. Bah, moi je filme pas parce que sinon je vais filmer les arbres. Ah d'accord. Les humains vont disparaître. Une fois on avait fait un voyage scolaire à Cardiff et il m'avait confié la caméra. Il m'avait dit bon bah on te confie la caméra. Alors mon bonhomme. Oui, sauf qu'en fait voilà, je filmais les monuments et tout, puis après au bout de 2 jours il me dit alors qu'est-ce que t'as filmé? Puis j'étais pas content parce qu'il n'y avait personne, il n'y avait pas un humain. Puis je disais oui mais c'est beau. No human being. No human being. C'est ma formule. No human being. Alors il y a le Maharaji de Pascal, mon copain, il dit oui, je te m'ai montré en photo. Il dit tout le temps... Puis il a une tête, il a une tête de gourou lui. See you, vois-tu? See you. Attends, vas-y, on va lire un poème moral. Ah, ça y est. Quoi? On va nous faire la diction du poète. Elles sont là-dessous. De qui? Attends, vas-y. Il va te faire une diction. Je te prends au hasard, hein. Au hasard? Origine de Mélusine. Femme aux ailes de colombe, femme aux gueules du dragon de Guernica, femme sur le bûcher des jours, femme captive d'un donjon bleu. Tu cardes mes souvenirs, tu penses mon devenir, ta main dessine sur mon front l'étoile opaline du matin. Femme à la chevelure tressée de violette, ton regard est celui de la biche au crépuscule. Entends-tu résonner les gongs de la forêt et se répandre les brames déchirants d'un Dieu puissant?
Que ne suis-je la rive où tu t'abreuves, l'écho d'un chant d'oiseau à ton oreille, un silence pur comme diamant au milieu de l'été. Que ne suis-je le cerf blessé au pied d'un noisetier. Je peux améliorer les voix dans l'ordinateur. C'est un bon micro. Voilà. Je prends la suite, j'en lis un. Tiens, lisons un du maître Payou. Il en a amené des nouveaux. Ah, bah donne, Attends, vas-y. On va rigoler. Oula, mais là c'est un peu particulier. Je vais prendre... Moi j'ai besoin de lunettes par contre. Ah, tes lunettes. Vous avez eu Tu les as, mais elles vont s'abîmer dans ta poche. Tiens, ça s'appelle éperdument. On a bien lu ceci dit. C'est une langue un peu moyenâgeuse, mais voilà, c'est pas grave. Vas-y. Nul débâcle maintenant, mais ce voyage, comme un écho de 1000 en 1000 ans. C'est à s'éveiller que je me signe au serment, sous les deniers de la pluie, sous le frissonnant gris du ciel babylonien, en te rappelant d'Halicarnasse ou de quel jardin suspendu. Ô chose et main palmée, ô toucher de toutes les beautés, sensible. C'est classieux vos poèmes. Hein. Et B, ça incline, hein. Tu veux la suite? Les héros ne me manquent, bien que leurs yeux d'amples vision ne m'illuminent plus pour un aurait pu choir. Torse nu, j'adhère à ma fièvre, tout drap rejeté, les fausses nuits désavouées, les terres sont désertes, les oracles non plus. Il goûte sur fin Jean saoul parmi monceaux d'indifférence. Tes sons de bruit songent en rappel, duc d'alarme. L'air est léger, ainsi décor. Je hume l'air à toute fin de contentement. Les arbres prennent leur aise comme en du sable vert, étrange érotique aux manies colorées. L'âme se tient devant, tranquille toute, et chanterait si la terre lève et prononce sous pluie d'abondance. Les livres sont clos quand le regard est grand. Pierre mouillée, je pourrais être un homme heureux, mais dans le temps, qui du temps m'exaspère? Ah, c'est comme à l'église, ça ouvre l'appétit. C'est des psaumes. Enfin, c'est quand même autre chose que le ton d'église. Hein. On continue. La pluie, don d'amour, don sans nombre des larmes. Je t'ai aimé, t'aime et t'aimerai, moi. Chemin perdu et vaillances épuisables, éperdument perdu et perdument aimé, outrepasser les consciences minces et les maintes désertions dont s'érafle mon cœur de flibuste. Tu es bouteille au sein des mers, rive surgie ou berge à flanc de sombre, fond de C pour âmes en soif, sainte ou non, tout au moins, incantant mes délivrances au nom de gardienne. Bon. Après, on va peut-être faire pause là. On fait une pause. Après, on fera Mélusine. On l'a mis, on l'a chanté. Dure toute la vie. Attends, on va la mettre. Quand il était tout seul et en train de canner, sur... Qu'un seul instant, je veux vivre ce jour et mourir maintenant. Oh non, Et pas mourir maintenant. chagrin d'amour dure toute la vie. Je veux pleurer toujours Oh là pour là. mieux vivre aujourd'hui. Mais on n'est pas mort encore, écoutez. Je m'en fous de dire. Plus belle d'être en premier. Après, Je m'en fous de la chance. on va faire le refrain. Je m'en fous de gagner. Folle de la vie. Oui, folle de l'amour, De tous les gens. De tous les fous. Folle du cœur. C'est leur tube en ce moment, ils écoutent que ça. Folle de vous. Je suis un très bien club. d'avoir les Toi paroles. de nous. Et si Plaisir d'amour ne dure qu'un seul instant. Je veux vivre ce jour et mourir maintenant. Dure toute la vie. Ah lui, il est déchaîné là. Vivre ce jour Déchaîné. et mieux vivre aujourd'hui. Je m'en fous d'hier. Je m'en fous de Il y a l'avenir. tellement. Je m'en fous de l'enfer. Je m'en fous de souffrir. De temps qu'il fait et des méchants. Je m'en fous de la peur.
L'amour ne dure qu'un seul instant. Je veux vivre en ce jour et mourir dure toute la vie. Je veux pleurer toujours pour mieux vivre aujourd'hui. Ah, tu vois. Oh, elle est dure, hein, il faut Barbara. Ouais, un beau jour. Ah ben non. Oui. Ça commence à être un peu érotique là, allez. Oh. On est parti là? Oui, oui. Oh, alors, vas-y. Aux marches de ton monde, tiens le mien dans sa paume à voile, fendeur de mer blanche et d'écumante lacérée, tu ranges mes mots de boussole absente, m'éduques au pénible gravir des fêtes, m'adresse amour au tableau noir, malgré la pudeur des ardoises et toutes ses craies crissantes comme souffrir. Chanter la mort, son regard, ses miroirs, le vide, un langage sans avenir, long et rond, comme une veine nourricière. Il y avait un enfant candide qui décortiquait l'endroit de l'envers, un enfant aux hanches étroites, avec des gestes aigus, qui jouait avec un oiseau vert. J'inventais une fête, une blessure belle et cachotière. Il n'y avait pas d'échappatoire, et je n'avais plus envie de rire. Buvons à notre rencontre. J'irai ensuite parler de toi, Platon, aux hommes qui sont encore libres. Rappelle-toi que nul n'entre ici s'il n'est géomètre. C'est ce que tu fis inscrire au fronton de ton académie. Elle subsista durant 9 siècles. Je voulais aussi te dire que j'ai l'impression que Socrate avait tout lu, que le voile, l'illusion, l'erreur sont ce prodigieux problème. Et si l'illusion est aussi divine, il en est de l'amour tel que tu le comprends, un besoin de posséder ce qu'on a. Puis, je crois que si la littérature ancienne, en sa totalité, grecque et romaine, avait survécu, on n'en lirait plus une seule ligne. Ton œuvre, Platon, celle d'Échille, d'Aristophane, ne serait pas plus lue que celle de Thomas d'Aquin, de Jean de Meung, de Rudebeuf. Le fait est qu'elles ne le sont plus. Le silence qui les écrase les rend bien plus présentes. Agma, les fragments sont plus présents que la totalité. Voilà aussi ce que j'ai pu comprendre sur ton époque, Platon. Ces paroles que je viens de dire peuvent te sembler obscures, mais elles sont ma réflexion à ton sujet, et je souhaitais ici te les communiquer. Mais buvons tandis que le soleil se lève. Éperdument tien, en dépit d'heures ou trêve, gaste triomphe et vide coupe, éperdument musique dans le chant de tes peaux, dernier sublime de moi arraché pour tes yeux, dernière promesse de jour enluminée pour visage, tiens visage et tant de liesse en honneur de ta bouche, parole du printemps à l'hiver, envoi d'été au frimas. Vase où planter mon nom, tropique où coucher l'agonisant, mer où noyer tout un passé, toi de l'hier qui vient. Ô rare toi dans les fils de siècles bu, rare toi dans les villes cafardes, jeune, laide de quelques ans, rare toi dans la prouesse de vivre heureuse, en dépit des roses crucifixions et des flagellations de films, parole du berger à son étoile amante, parole du vent à ses veillées, éperdument visage, ta vie de Parme, duchesse en toile, Maya du Pardo, te fixant comme point de jouissance dans les hauts fourrés de nuit tortes, éperdument bandé, mon arc de tintouin, dans tes silences cathédraux qui me parfont. Ah oui, c'est bon, hein. Vivre, il s'en fallut de peu. Le sel traçait une route suffocante où disparaissaient les jours et les nuits. Je marchais dans le lit d'un fleuve craquelé au milieu de la voie lactée. Je cherchais l'auberge de la bonne étoile. Vivre n'était qu'un éternel présent. Une fuite dans un labyrinthe hystérique, une parenthèse d'oubli entre deux crépuscules. Je tournais sur moi-même, en proie au vertige de cet infini traversé de messages stridents. Vivre l'ivresse épouvantable d'une chute sans durée, d'une chevauchée farouche bardée de cris. Je gardais les yeux grands ouverts, tandis que s'accélérait le roulement de mes entrailles. Vivre, c'est sculpter un bloc de silence, jusqu'à ce qu'une voix s'esquisse,
c'est se déposséder de la peur. Je pissais tout mon sang. Cependant, je savais que la mort n'était pas encore pour maintenant. Vivre, ça n'a rien de si terrible. Il suffit de s'abandonner au chant qui nous guide nulle part. Pourquoi irions-nous quelque part si nous ne sommes pas aptes à aimer sans illusion? Rimbaud. Veux-tu un portrait du poète, Aristoclès? Aristoclès. Non, je ne vous en demande pas tant. Sioran. S'agit-il d'exprimer ce qui est révélé? Aristoclès. La poésie étant le seul mode d'expression avant la théophanie, que savez-vous du Dieu absent? Sioran. L'amphibole du réel alors, pour parler comme un pédant. Rimbaud. Le véritable poète disparaît dans la vie. L'œuvre sera toujours le produit d'une chair à papier. Les hommes ont pris mes mots et en ont fait une œuvre. Cela les rassure. Mais je ne fus jamais un guide, un révélateur tout au plus. Ce sont les regardeurs qui font le tableau avec un peintre qui ne peignait plus. C'est bien. Ma poésie est comme le monde. Elle est ronde et chaude dans un univers infini, vide et froid, aux énergies phénoménales. Je crois au géomètre du langage, au géomètre de l'âme, et cherchant à dire, je me suis tu. La seule géométrie fut de déterminer les angles de vue d'où l'on peut tout voir, tout regarder sans être observé. Platon, la véritable poésie dérange en ce qu'elle est aussi vivante que nos âmes. Sioran, le plus court chemin du début à la fin passe par la sensibilité au monde et à son expression. J'ai failli faire une œuvre, mais me suis arrêté à temps. Toi, ma baroque, ma rocaille de midi, ma rémissionnante à genoux, j'ai jour de joie à prendre en regard mes regards, toutes tes nues chaleurs et ton corps appâmé. J'ai à toute seconde soif de toi comme on se meurt, sinon, pour toi, langue poussée au terme de ce qu'elle peut, au plus vivace de ses augures, au plus saillant de ses audaces, au plus allant de ses poèmes. Éperdument lente, éternelle, ta main dans mienne, pour la parousie de paraître, en l'alphabet des caresses sans langue, ces saints victoires, tes saints victoires, comme des fruits de Cézanne. Si travaillée et si gracieuse en même temps ta dite et véridique élégance, musique pour vêture démaillotée, ô parfums et bruines, odeur de charme dans ce boudoir qui nous emmêle, taillé pour plus que du plaisir ton corps nimbé, aux souvenirs domiciliés en brûlure, fleurs de temps, habitat des baisers, jumelage 16e, ô Jean second, précoce pardaillant des latinités d'argent, éperdument, deux fois tes lèvres contre les miennes, deux fois pour nous frissons, entre chairs infinies, radieux périple où l'image cesse. Voilà, c'est le dernier poème que je dirais de Secret Poème. C'est le dernier texte d'ailleurs du livre. Sur les vivants, mouvants chemins du vent, j'ai marché vers les sources du soleil, au-dessus des abîmes, des précipices. Le vertige m'a saisi, emporté. Dans mon être se sont réconciliés l'eau et le feu, et la terre et le ciel. Je passe à travers les murs de l'époque, sur les épaules cuivrées de la mort. Vêtu des haillons de la pauvreté, dépouillé des tristes identités, tel un roi fou je me suis oublié, dans le brouhaha des places publiques. Ma parole est un oiseau de lumière dont les plumes essaiment les harmonies. Mes pieds brûlent des terres traversées, mes rêves avivent des vies ignorées. Nul mot ne m'encombre, nul silence ne me pèse. Je ne possède rien, j'ai déjà tout donné. Tu me le démarres et puis je le tiens. Ah bah là, tant que J'appuie la où lumière qui clignote, Tu fais c'est un bon. tour de table. Là, ça tourne. Ah, il est parti. Tu fais un tour Donc, de table. attends, je te présente. Donc, Ça commence par « Ne parlez pas tous ensemble ». Abdallah dort toujours assez légèrement. Nous devrions faire un nouveau thé et alimenter ce feu. Pourquoi aucun chien ne vous accompagne? Mon modèle, quant au poète, est une représentation commode. Ainsi, au-delà du style que peut prendre sa pensée, il est le sensible peu démontrable. La pile d'où partent et retournent les lions de l'univers. Poète, le jeune Abdallah, poète Rimbaud, poète Perros, alors que Primo et Sioran sont philosophes. Savez-vous que non loin d'ici, sur le chemin qui mène à
Mésopotamie, se trouve un vaste domaine sur lequel veille ce berger Alunda, le berger Alunda et ses nombreux chiens. Il accompagne tout le jour son troupeau fort important et la nuit il observe les étoiles. Puis après avoir effectué son comptage, lui et ses chiens communiquent ensemble dans un sommeil profond, au creux des pierres encore tièdes. Alunda ne connaît plus que la compagnie de ses chiens, et parfois il est le plus heureux des hommes. Je suis presque jaloux du berger Alunda, qui sait où vont ses pas et qui connaît la compagnie des plus fidèles amis de l'homme. Un jour, sur le chemin de Cariès, un de ces quadrupèdes m'accompagna durant tout le jour, me signalant les précipices et les chutes de pierre. Il était rapide et souple, fort et téméraire, et me couvrait d'un regard si intense et profond que je crus qu'il était l'incarnation de l'âme d'un ami défunt. Et pourtant, le poète me semblait autrefois fragile et égoïste, fatigué et ne sachant ni prendre la parole ni la recevoir, tel un piètre géomètre. Je trouvais qu'il ne faisait aucun effort, se contentant d'attendre tout le jour que la vie en lui s'écoule et le berce de sa simple réalité. Au soir de ma vie, j'aime dorénavant écouter son chant sensible, ainsi que caresser le poil chaud du chien amical. Je n'ai pas changé, c'est en fréquentant plus longuement le monde qu'il m'apparaît alors bien plus complet et vaste, allant toujours de l'avant telle une chaloupe rapide sur les flots du temps. La vieillesse m'a comme émancipé du joug de la raison et de ses concepts. Je suis comme Alunda avec son troupeau. Je chemine tout le jour, guidé par le chien, éveillant sur la multitude des brebis. Je ne fais plus que contempler la mer lorsque mes pas me mènent aux extrémités de cette presqu'île. Le soir, la grotte inconnue m'accueille et là je me couche, simple et fatigué au creux de la pierre solide. Parfois, au fond des bois, retentissent les sons des tambours et des flûtes des troupes d'Artémis, qui chassent et festoient sans état. Elle échappe à tout regard et vit ainsi tout le jour et toute la nuit dans sa société secrète. Artémis, dit-on, sauve le voyageur égaré et s'en occupe, et chasse les mâles amoureux qui, dissimulés, observent son corps exceptionnel, sensuel, nu et vierge. Artémis est cette femme que nul ne possède et qui ne supporte que la compagnie d'autres femmes. D'un simple regard, elle transforme le chasseur en gibier. Serait-elle la vraie liberté? Connaît-elle la seule sagesse, celle de ne jamais être possédé, ainsi que de ne rien posséder? Moi, Platon, j'aimerais un matin croiser son regard et connaître alors la pointe acérée des flèches de son arc, tendue, se fondre dans ma chair encore chaude. Je souhaiterais ainsi partir de cette vie en un fulgurant et vif accord avec Artémis et sa volonté d'indépendance secrète. Je serais alors ce simple inconnu pour elle, si gênant et muet dans son destin, redevenu ignorant comme l'enfant dans la mémoire des hommes, car je suis fatigué d'avoir ce Platon pour les siècles des siècles. Je veux être ce clandestin que tous ignorent et que seul Artémis a pu trouver. Ceci pourrait être la synthèse de mon existence. Oh, magnifique. Voilà. Magnifique. C'est beau ce passage. Non, vas-y, enchaîne. Enchaîne. Non, chef. Le voyage du poème Ah, un inédit. pas pour longtemps, hein, mais inédit quand même. Je ne le terminerai pas, ce poème. C'est plutôt lui qui m'achèvera. Et je serai comme une fleur des champs, humble parmi les herbes dans la lumière de midi. Ainsi offrirai-je ma vie au promeneur attentif parmi les rumeurs terrestres. Il me cueillera délicatement. Et après m'avoir longtemps contemplé, il me déposera délicatement entre les deux pages d'un livre qu'il refermera pour toujours, jusqu'à bien des années plus tard, un écolier le rouvre et me découvre, étoile sèche et plate, à la couleur indécise du temps passé. Qui sait alors si ce lecteur hasardeux, sentant monter en lui l'âme de mon poème, en saisira l'essence subtile, pendant qu'il esquissera, comme à son insu, les mots tremblants et inattendus d'un premier poème. Vas-y. Alors c'est donc 11. 11, Nicolas. il s'agit d'un poème de Nicolas écrit Écrit quoi? en 2012. 2012. C'est l'anagramme de zone. Le fleuve était court, raide et ensoleillé. Un fétiche y courait nu. Tu avais décidé de ta vie, de ta mort, mais nul ne le savait,
et toi tu avais oublié. Au matin, parmi les ponts encombrés, tu riais. Au midi, dans les riches heures qui coulaient, tu avais faim et tu t'ennuyais. Au soir, au-dessus des galetas, tu respirais du bonheur des pauvres. 11 fois tu remis au lendemain ce que la veille tu ne pouvais réaliser. Seul, au carrefour des jours, tu avais compris ta solitude unique, inique et sans détour. 11 fois aussi tu le sus. Alors que le moteur d'une voiture périmée était changé ici, tu vins à moi, tout comme l'huile à la sardine. Une fois au monde, je fus simple, lointain et méconnu. Au monde, simplement je fus. Chômé, chassé, perdu, tel un gibier de potence qui danse encore, là-haut dans les étoiles. J'avais cette envie, ce souhait soudain d'un monde meilleur, bien plus chaud, profond et réussi que celui de nos infamies. Tu marchais comme jamais on ne le fit dans Paris. Les habitants dormaient, toi seul vivais. Une ombre perdit sa pitance, et tu devins immobile, statue de quelque square. Tu compris enfin ce que nul ne savait, que le temps, en quelque sorte, ne peut avoir lieu ici-bas, en tout pays. Il y eut un matin, il y eut un soir, et nul ne vit. Combien tu étais vivant, neuf et si peu loquace. Le monde est simple et numérique, local et méthodique. Tu ne l'avais pas encore assimilé comme une grammaire. Un monde abstrait y était caché qui vivait sous le pont Mirabeau. 11 fois 11, depuis toujours. J'avais aimé en toi ce que nul ne vivait en nous. Le peu qu'il m'en souvient, nous étions bien maris. Un siècle a passé, et ce monde nouveau semble bien plus ancien que le précédent. Qu'as-tu imaginé que je puisse te dire de si neuf sous ce soleil modérateur? Je suis comme un essuie-vert tissé avec des microfibres. Nous sommes ici bien plus pauvres l'un de l'autre, mais nos gloires furent immenses. Vulcain a dit de nous que nous étions du fer de lance. Et tu marches, fatigué de ta vie et des horizons, les rues se suivent et se rassemblent. Tu n'as pas de gloire dans la poche. Les présidents sont raides et froids dans leurs gantes obscures. Tu iras loin et tu seras recherché comme une huître perlière. Le roi, à la tête coupée, est bien là, assis sur le trône des ancêtres, qui demeureront nos espoirs dans cette foire d'empoigne urbaine. Adieu, ville froidure d'hiver, non à cette perpétuité simple, le pont depuis lequel je regarde ce fleuve couler, et celui de mes amours seul, celle des regrets et des loupés. Tu auras compris bien des choses, mais combien en auras-tu ignoré? Demain est ce jour où l'accord est possible, à travers les siècles des siècles et jusqu'à la fin des temps. Origène et Vulcain m'ont abandonné. Ma lance est cassée, paumée dans la terre grasse d'un champ bourguignon, loin dans la vallée où passe l'autoroute. Je suis resté immobile face au monde qui vient, au chaos des sols et des peuples. Ma îlée fut de fer et de feu. Toi, tu regardais, toute vêtue de tissus transparents, mes oripeaux toujours défectueux. Lorsque nous en fûmes au fait des flambeaux, tu regardais toujours sous tes jupes, vérifiant ici la teneur de nos amours. Et je marchais, inconscient et solitaire. Parcourant les lieux de l'histoire de cette ville, je me mis à voir tous mes fantômes d'ancêtres qui, rôdant de ci, de là, allaient à leurs occupations. Les premiers me semblaient si proches, si présents, que j'en oubliais mes contemporains, rêvant à la vie passée, à cette vie devenue mienne, celle de celui qui passe aussi. Au parvis de Notre-Dame, je m'en fus premièrement. À l'hôtel de ville, ma monture disparut. Puis vint alors l'errance nocturne, suivie par la séquestration du jour. Carnot m'enferma, puisque se promener est interdit. Cette balade sans but jusqu'au point du jour vira à l'enfermement le plus discret et radical. On y sauta sur ta poitrine, on te bâillonna, on te tira au sol tel un poids nouveau bien inutile. Qu'as-tu, toi, qui ris de ceci? Jamais je n'aurais eu peur de ce lendemain, si j'avais compris mes erreurs, mais le rêve éveillé avait bien repris son corps. À chaque pont traversé, cette nuit-là, dans Paris endormi,
Ce monde anciennement chrétien où le pape ne se présente plus, ce monde devenait celui de la bête et de la peste qui dort. Je savais que l'encours de nos amours était le seul parapet où s'appuyer encore. Et l'on rit encore de cela, de ces émois, alors que cesse le monde des origines, le verbe haut du visionnaire assassiné. Adieu à vous seul qui méritez encore ce nom d'homme. Scène. Je reviendrai changé, avec une gueule de chien, des yeux plus gros, plus creux, la langue constellée de gouttes de sang. Je reviendrai à l'homme avec une vertèbre en moins, que je tiendrai dans ma main comme un signe des temps. J'enchanterai la blessure. Je reviendrai gitan, avec une guitare brisée, des routes sans fin s'enfonçant dans les lignes de mon front. Un poignard à ma ceinture. Je reviendrai du rien pour partager mon tout. De la paille dans mes cheveux, les éclats de lune sur mes guenilles, un amour comme un sillage, un amour comme un sillage. Voilà, ça enregistre là. Donc il s'agit de Brève, un poème que j'ai écrit en 2016, avec un exergue de Peggy qui dit « Le soir tombe, les vacances finissent ». Il y a cette ombre en lui qu'il ne nommera pas et qui aura son nom. Il aura mis sa main dans celle du vide, il aura couché son nom dans la terre, il aura pris la nuit pour primevère, cela sans dire que le jour était bleu. Lui, si plein de « je voudrais », comme un corps vide de vouloir, lui, l'errant sans verbe, le mot aux aguets, du sang sous les yeux, mourant toujours un peu. Et moi qui partage son pain, je sais qu'il est l'homme des désertions, et j'en sais moins que ça supplique. Il a l'œil singulier et la fièvre aiguë de cette infime lueur qui chaque fois m'égaie. Il m'aura conquis sans doute à se faire plus petit que son lendemain de vénérable. Dans le peu de ta langue, la célébration de tes années, primes années, valse des noms, valse des têtes, valse des tiens aimés. Et dans ce peu, cette primeur d'adorer, nuptiale et très gaie. Où viennent-ils aujourd'hui? Est-ce en toi ou est-ce toi qui auras ratelé les minuits de la langue en cherchant on ne sait quoi? Ils sont, toujours, plus vifs qu'aucun médisant, plus rayonnants qu'aucun jaloux, inhérents du palabre. Où jucher ta déraison, où geindre sans coup, où langer cette ombre tienne si fielleusement crevasse? Ne cherche pas. Ta page est blanche de futur, vierge encore devant les noirs détours. Pourquoi l'obsession? Et si ce n'est sa lame, éventrant les choses en son pourtour, qu'ai-je à dire d'autre? Elle est, comme sont les aurores, et les tables du dîner ou du matin, les ciels en tête de rougir, les terres en mal d'apothéose, et je n'ai pour elle qu'un partage de chant. Mon sang bat de cette obsession à dire, et c'est moins l'art exhalé que l'amour encore. J'interroge, pourquoi ce revenir de phrases tombes et de femmes aimées, quittées, reconduites au dernier seuil? Je scrute sous l'impavide, et je ne vois que nous à vivre et mourir, et pour toujours recommencer. On aimerait l'aveu d'un dialogue, le commencement d'une caresse, la syzygie d'un cœur, comme de corner un feuillet de chair. Mais ce qui revient n'est déjà plus semblable, les mets diffèrent et l'on a soif. Alors, on récuse l'histoire nichée sous les racontards, on s'entremet à des passions de passage, et l'angoisse monte. De beauté en beauté, le monde s'épanche et se perd, un peu comme à morceler le souffle, le sang, ou bien encore la victoire paumée. À la noce où rien n'instruit plus, je lève un verre sans noblesse, et des ombres teintes telles des éclipses, comme s'époumonnent les vieilles gens, quand de la longue allée sans retour, ils pressentent l'envoûtement qui nous tient à la gorge.
Mais j'aurais beau mourir sans ordre, je voudrais que le cela de maintenant épargne nos fils, nos veuves, et les brûlantes larmes qui incendient la paupière. Je ne me suis pas croisé ni reconnu, on m'a appris des mots, et de ces rythmes qui abreuvent. À la longue, j'ai failli à poursuivre, troué d'intensité les doléances pleines, nues sous mon évanescence. Retenez cela au moins si je vous dois prier. La décence est horreur qu'on embastille. C'est cela tes notes, tes reuils, tes frémissements de couronne. Le laurier n'est rien, tu le sais bien. Retrouve le naufrage, la nuit humide, les chemins fréquentés par si peu. Et va, du juste haon ou de l'entière poussée, toute poussière balayée par l'aventure. La grâce saisit les chiffonniers, et ton nom se catapulte comme une pierre balancée. Le vif est là, son chiffre, un beau nulle part en chaque langue. Le jour est là, d'or brut, qui file entre les rougeurs d'arbres. Un oiseau aura ployé sous le champ, un visage aura souffert son poids de veille. L'inimitié enfin s'éteint dans un pourrissement, le fils sur le seuil, les épaules nouées, en larmes. Les mains ne sont pas venues dans la pâle négativité de l'aube, l'oubli et la sainteté du matin, et l'éloignement du corps, la découpe de l'ombilic. Il ne fait pas grand bruit, plutôt du silence que des ragots le fils, à regarder ce monde qu'il ne dira jamais le sien. De cette humiliation investie qui est la tentation de l'unité. Les larmes sèchent, le souvenir des nuits s'efface, et le songe de disparaître plonge dans la lumière. Un cœur aura bondi sous la chasuble du vent. Le vocable est entré dans sa vie, avec sa façon d'évidence. Il avait le lointain dans sa paume, et les battements rouges de ce qui ne vient qu'à reculons. Un peu de bonheur. Par la petite porte de l'âme, il a donné son branle à ce qui périssait, son refuge au petit homme noyé qui s'enfonçait dans son trouble. Et l'aile a passé devant sa bouche, et j'ai senti qu'on m'aimait en secret. Tu habites le moins, cet inégalable moins où l'on défait toutes les tresses. Or, cette chevelure prodige ne suffit pas. Où vas-tu maintenant par le soulèvement d'une mèche, sous la ronde hypnose du chignon? Tu ne vas pas. Tu te tiens entre deux mouvements de la tête, ce sulfureux parfum de l'autre qui t'enivre, et tu languis, comme l'amant des fragrances. Plus de temps, dans la brusque confusion de ce qu'il aime, en l'emmêlement vaste de ses doux bras. Un siècle tourne, et les brouhahs assassins. Il marche entre les pierres, la sandale levée face au précipice, déchire une à une les pages du livre, dans le feu d'expier une foi. Il est marin ou soldat, fantassin du diable ou bélan des mers. Il entre dans le tumulte à coups de poing et de barbac. Il est la dîme, il est l'aumône. Tu viens vers lui par déhanchement, pleure, cette démarche nue, cette insouciance manquée. Il t'attend, lui, joignant le ciel aujourd'hui, dolente mais brève, et il grave ici, sur la roche moins qu'éphémère, la forme de tes pleurs. Il s'arrête sous l'étoile, fixant la lueur de l'œil qui a trop bu, et reprend vacillant le chemin des tavernes. Sache regarder plus loin que sa transparence, connais l'éclat de rêve qui nimbe sa prunelle. Vois comme il traverse la verroterie des confins, dans le poudroiement sec de l'innombrable. La nuit frappe au beffroi du sang, et l'étable où bat son insomnie s'affole sous la paille. Il sortira, même mort. De sombres râles t'envahissent, de mornes plaies t'accaparent comme un linge reculant la fin de t'anoblir. Tu demandes où est vivre et comment. On te répond qu'il n'y a rien. Tu fantasmes encore entre tes draps délavés, plus fantôme que gisant. Cède quand tombe la brume. C'est l'heure où les enfants promènent leurs couleurs.
S'il veut taire la colère déchaînée sous son crâne, il doit reposer ses nerfs travaillés par l'indigne. Et cet aveuglement soudain lui est une promesse, son rire la défiguration d'un mal. Je l'entends assez bien, cet homme, comme on reconnaît un frère, sous le signe complice de la saignée, oscillant du malaise à la passion. Des voix parlent par cette mienne bouche que j'ai déjà condamnée, comme si je précédais par le prisme des métaphores l'avancée rouée de ma mort. Un mot toutefois persiste, celui de chute, cette écorcherie sainte. J'ai des larmes que l'enfant n'a pas versées, des serments que sa défiance a brisés. Lui qui ne jure plus que par le voyage. Ô toi, je t'aimais mieux autour des tables vieilles, l'ennui au coin des yeux, inchangé. Tu savais la blancheur des heures et les enterrements de la semaine, les chants du soir dans le sillage d'un beau jour, la senteur des nappes, l'envolée des jupes grises ou noires. Tu ne fuyais pas, non, tenant ta place entre les pierres, buvant l'âcre breuvage des roues mûres, pleinement soucieux de ton ascendance. Il aimait la lenteur blême des ondées, la transparence des eaux. Il prit encore les rixes de la terre et des rivières, sous un soleil de plomb, la mêlée aquatique et la coulée des boues. Je le regarde maintenant. Il boit sa coupe, et tel cet ancien roi qui la lança dans la mer, il la jette au milieu des poissons. Lui, l'amoureux indistinct du ciel et du chaos, ce dieu paré insecte, ce muet. Ouvre le livre, écoute la parole, la loi du même n'existe pas, et ce n'est pas Dieu qui fomente les miracles, nous sommes nos propres ordonnateurs, comme des pantins en rébellion. Je prie, oui, je prie, le levain incomparable, l'éminente phalange des marionnettes, pour que nos liens, enfin, soient tranchés devant le monde. Quand les nuisances s'avancent pour le traverser, comme en une percée du corps ou un profond forage, il tient bon. Sans doute par héritage, cet adieu est conduit des pères et des grands morts. Cet homme voit au-delà des simples représentations bariolant l'univers, son très vieil âge à l'étoffe irréparable. Où iras-tu, toute trahison permise sous tes yeux une à une, toutes les griseries éteintes, aigries, tour à tour? Où échapperas-tu au saignement des années, au marasme valétudinaire? Rien n'est achevé pour toi, rien. L'on veille sur tes fréquentations, nocturnes et symphoniques, ta vie éphémère pétrie de rites noirs, tragédienne. Ses joues sont briques, ses yeux noirs d'irrévérence, je le vois tel qu'il est ce soir, son visage nu de fin d'été. Il ne prend pas la pause, j'essaie d'être lui un peu, plus fragile tout à coup qu'une première ride. Voici un homme qui ne vieillit pas. Il épouse la jeunesse, si bondissante d'être. Une femme le hante, et j'en sais le nom secret. Elle qui sans fin l'appelle, dessous sa chair tressée d'heures. Je ne la dévoilerai pas, je ne dirai pas quel est son nom, quels aussi ses mots, ses joies, ses goûts. Elle aura sa bienheureuse part d'ombre, son feu sacré gardé sous la voilette. Elle, passée dans son jour comme une flèche charnue et d'infini, rémige aux plumes d'élégantes. Ils ont peu parlé, ils se sont dit si peu de choses, et le silence a bercé leur indolence de midi. Soustraits à l'imparfait qui rogne les pourtours, ils se sont aimés, de cette patience propre aux corps unis. Ils ont vécu l'ardeur, le désir et l'aveu d'un bas-ventre. Il est mon double. Elle est cette femme qui m'a ravi, d'une œillade l'autre. Enfin, le temps est à eux. Elle aura frôlé sa peur passante, il aura pu dire je, puis nous, devant sa bien-aimée, visage contre visage, ils se seront compris. Un peu. 13 minutes 07. Vas-y, voilà, on voit. Très beau, c'est très intéressant, c'est du Latour.
Bravo. Bon, ben j'arrête, c'est trop beau. Bah, j'attendais rien de tel, rien d'autre de toi, hein, du sublime ou rien. C'est subliminal. On va pas faire comme Dali, c'est extraordinaire. C'est génial. Tout ce qui est Dali est génial. Il nous manque le chocolat Lanvin. Oui, c'est ça. Bon, ben c'est quand tu veux, hein, c'est toi. Ah, sérieux. Quand je suis devant toi, j'éprouve le vertige éclatant du noir. Tu sais, cette impression de tomber subitement dans un vide sans fond lorsque la lumière s'éteint et que jaillit une trombe de néant aveuglant. J'éprouve une coupure d'électricité nocturne à l'intérieur de moi-même. Je défaille avant de me ressaisir en palpant les formes de la nuit. Et c'est ton corps, les arrondis de ton corps qui se matérialisent dans mes mains inassouvies. Tu es une fente, une immense fente parmi toutes les fentes, une fente à la chevelure terrestre, au ventre de baleine, aux yeux de jet, de geisha, aux excréments de déesse mère. Tu as un ventre crépusculaire où je plonge ma tête jusqu'aux sources de mes épaules de plongeur, pêcheur d'huîtres perlières. Tu es ma maman, aux fessiers de Vénus, à la taille de guêpe, à la poitrine de truie. Tu es double, tu es triple, tu es quadrupède quand je pense à toi. Je te fouette à grands coups d'étamine ou de racine, ma menthe adorée, mon nid de fiente, mon diamant noir. Comme tu me possèdes dans tes charnières auturières où je me laisse prendre volontiers au piège de ta voix, rauque de pitié, buveuse de sang et d'ambroisie. Je te donne mon corps d'enfant de 10 ans à châtier, avec le latin de l'amour à circonvenir, avec le grec de l'Odyssée d'Homère. Sublime mécanique du désir, avec des pignons, des vilebrequins, des carters flambant neufs, avec une vulve comme un ruban rectangulaire de pâte à modeler. Ta vulve est un petit chat joueur à l'aube, un saurien véloce à la tombée du soir. Tu comprends ma langue depuis longtemps. Tu parles d'instinct, la même langue que moi, brisant les codes civilisateurs. Nous aimons d'abord aller au fond des choses avec les mots, avant d'aller au fond des mots, en nous confrontant tête bêche, tels des démons hystériques d'avant la chute. Tu es juive, tu es palestinienne, tu es zoulou, vietnamienne, jivaro, arménienne, turque, italienne, tu es de Corse ou de Touraine, de Ron. Tu es juive, tu es palestinienne, tu es zoulou, vietnamienne, jivaro, arménienne, turque, italienne, tu es corse ou de Touraine, de Roncevaux ou de la Marne. Tu es si vieille à travers mes yeux d'adolescent, mais si merveilleusement mûre d'une jeunesse surhumaine pendant l'amour qui ne dure que le temps des cerises. Quelque chose me dit que derrière ton front tu visionnes à peu près les mêmes films érotiques que moi, rune hérétique. Quelque chose me dit que nous choyons un même œuf de serpent. Quelque chose me dit que tes seins te pèsent, que ton sexe soupire des fumerolles de volcans. Je me mets à genoux, en hurlant comme un fou. J'invoque tous tes noms pour que tu m'apparaisses. Je me déchire le gosier jusqu'à me fendre en deux. Je suis une fente effarante à ton image de femelle universelle. Invente-moi une cérémonie d'invocation, invente-moi un rituel de purification cérébrale, défais-moi de ma peau jusqu'aux os, découpe-moi en morceaux de choix, arrose-moi de ton vinaigre aigre doux, enfouis-moi dans ton hémisphère antarctique, incorpore-moi dans ta fosse à purin. Que chaque nuit, je sois le fétiche de tissus et de crins que tu sors de sous ton oreiller bordé de dentelle. Frotte-le longtemps contre ta bouche, tes joues. Serre-le entre tes deux nourrices hybrides, assoiffées de dents sifflantes et de salive verte. Tapote-t'en gentiment le corps, frotte-toi les flancs avec les hanches, les cuisses, les doigts de pieds dociles comme des ballerines. Appuie sa tête de poisson luisant contre ton astre lisse comme une fleur de lys. Repose-toi sur tes deux genoux, sur le tapis pourpre de ta chambre, et élève-moi très haut, au plus haut que tes bras ne peuvent atteindre. Dresse-moi jusqu'à ton zénith et plonge-moi encore vivant dans tes viscères odorants. Incruste-moi sur les parois de ta grotte originelle. Tu es enceinte, comme Marie-Madeleine. Tu te caresses paresseusement le ventre avec le sourire d'une vieille bigote devant un bénitier de porphyre. Mon sexe gonfle en toi démesurément. Il te remonte à la gorge, t'obstrue la bouche. Avale-moi, je t'en supplie. Je ne peux m'empêcher de déglutir en toi, de grossir comme un fleuve en crue, de me déverser dans tes vallées prospères, de jouir dans tes muscles de laventière.
jusqu'à ce que tu m'écrases de tout ton poids de femme, de figues mûres et de pain blanc dans un spasme écarlate de tension animale. Si j'étais insultant, j'ordonnerais à mes serviteurs que tu me sois apporté dès demain matin en chemise de soie verte brodée d'or sur un plateau d'argent avec des peaux à peine séchées de lapin de Garenne. Tu serais cuite à point et j'aurais tout le loisir de te lécher, me pourlécher jusqu'à midi. Quand j'étais petit, je dévalais les escaliers de ton dos et je jouais à me laisser tomber sur les gravillons blancs parce que j'étais un aventurier, ne craignant pas le danger, surtout quand toi tu me regardais comme si j'allais sauver le monde. Je ne sauverai pas le monde tant que tu seras là debout béatement à me regarder. Je sais que tu as le plexus douloureux et qu'il te manque un animal de compagnie, espiègle et vorace. Je ne sauverai pas le monde tant que tu ne relèveras pas ta jupe pour montrer le mystère cosmique de la création. Le Graal fêlé qui m'attire depuis le fin fond de tes pensées, la veine nocturne par laquelle je te rejoindrai lorsqu'après t'avoir écorché entièrement sous le feu de mes baisers, après avoir mordu hâtivement tes mamelons hypnotisants, après t'avoir arc-boutée vibrante comme un pont au-dessus de mes berges, avant de couler à pic dans tes eaux les plus sombres. Pour toi, je suis le soleil et la lune, tournoyant au-dessus du toit de ta maison, le loup en hiver qui te suit à la trace dans les steppes hyperboréales, reniflant de sa truffe fumante tes chevilles de magicienne. Je suis le voyeur visionnaire qui voyage dans tes bagages et qui niche encore trempé de pluie au bout de tes doigts les jours de disette. Je ne sauverai pas le monde tant que tu ne m'insuffleras pas la foi du charbonnier entêté, tant que tu n'auras pas essoré la verge d'or dans ta coupe de stuc indécente, tant que tu n'auras pas grimpé dans les branches moussues de l'arbre de la vie et de la mort, mais encore tant que tu n'auras pas érigé, braise par braise, le donjon du château de feu de mon désir dévoyé par l'attente et la famine, tant que tu ne baveras pas d'amour sur le crapaud qui se fait aussi charmant que le prince, tant que tu n'auras pas aspiré le goulot brûlant de la passion jusqu'à la dernière lueur gluante d'existence. Clandestins consentants, nous rampons l'un vers l'autre à marée basse, jusqu'à ce que la mer nous recouvre et nous ravisse l'un en l'autre. Je te zèbre comme l'éclair, tu me brandis comme un nouveau-né sanguinolent, arraché à tes entrailles, et nous ne sommes plus qu'une fente dans un paysage de planches s'ouvrant indéfiniment sur une autre fente entre deux planches clouées au ciel terrestre. J'allume des feux de mots pour que tu te repères dans cet univers de tourments incandescents où je te vois courir au-devant de moi, assesseur grotesque mais libre, transi de souffrances opalines, vêtu d'une robe entr'ouverte, se composant de deux ailes de corbeau, attachées au niveau de ton cou avec une fibule de corail. Donc c'est le début il s'agit du début du cours de la peinture de Nicolas. Voilà. Point de vue. Exergue d'Henri Cadieux. Celui qui a ouvert sa fenêtre sur la réalité ne pourra plus jamais la refermer. Au creux de l'hiver et dans l'atelier, dans cet endroit, ainsi, le temps s'écoule doucement à la lumière toute naturelle de l'astre. Il est ce temps où le peintre peut s'arrêter et écrire enfin son point de vue au sujet de son art, et cela seul et solitaire, loin des spécialistes et des contempteurs de l'art du peindre. Ici, la peinture ne sera abordée que par et dans sa tradition européenne occidentale. Non pas énième traité, tractatus, de peinture, et non plus énième petite histoire, historia de l'art, mais plutôt pensum de peintre, c'est-à-dire écrit se situant entre profession de foi, lettres de motivation et constat personnel, dans ce sens où ce type d'écriture représente pour moi un effort, comme une tâche quotidienne à effectuer dans ce monde du verbe dogmatiseur. Façon de préciser l'aspect peu sympathique que représente cet effort de l'écriture, tendant à exprimer un point de vue, mais aussi souhait soudain et impératif d'effectuer une synthèse du fait de peindre dans une vie humaine. Effort, car cela n'est pas ma partie, et synthèse aussi, car ces deux éléments, peindre et écrire, sont intimement mêlés dans ma vie de tous les jours. Peindre est compris comme art du vivant, expression de ce vivant, mais aussi et surtout vie plutôt exprimante, comme l'est une couleur colorante, au travers de cet art pratiqué, senti et vécu par un être vivant dans sa chair et son esprit. Nous sommes dans l'être et le vivant, dans le domaine de l'image et non de la parole, domaine que pour ma part je trouve bien plus universel.
Ceci est une sorte de manuel de guerre à l'usage des hommes de bonne volonté, en l'occurrence ceux qui pratiquent véritablement l'art exigeant de la peinture, des hommes qui ne feraient plus la sourde oreille aux hommes, qu'ils soient seigneurs de la terre, hommes religieux, poètes, pauvres silencieux ou brutes épaisses et laborieuses, des hommes où qu'ils se trouvent sur la terre qui ne veulent plus être des esclaves de la machine à décerveler, ainsi que de ses serviteurs issus des arts et des techniques d'un siècle globalisateur où se soumettre à la pensée d'autrui est devenu la loi la plus générale et la plus commune. On l'aura compris, ici le lecteur ne pourra pas chercher un énième argumentaire ou bien une nouvelle façon de légiférer selon les pulsions de son cœur ou de son esprit. Tous râlent, tout en supportant les inconvénients de notre époque, mais peu réagissent, actionnent le robinet des émotions, des sentiments personnels. Tous se cachent au plus profond de leur ego surdimensionné, paisible endroit où mourir sans laisser d'opinion, sorte de paradis bien désiré. Voici donc un manuel qui indique où se trouvent les mines antipersonnelles et comment les désamorcer sans danger. Car une guerre a bien lieu tous les jours contre l'homme honnête et de bonne volonté, celui pauvre et direct qui demeure ce noyau dur de nos sociétés passagères mais volontaires. Pas de précepte donc, pas de jugement, mais il y aura là une volonté exprimée et des points de vue, une opinion fondée sur l'expérience ainsi que le souci de justice, la justice d'un monde mieux disposé à avancer, dans une perspective où toutes les droites se rejoindront dans l'infini et où toutes les lignes sont bien constituées d'une infinité de points identiques qui ne sont situés ni au même endroit, ni au même moment. Exactement. Depuis Fayoum, hein, au moins. C'est beau. Hein. Ouais, donc voilà, donc il s'agit du prologue d'Aprevie, que je vais lire en premier, d'un texte pris à une section beaucoup plus loin. Prologue. Pourquoi parler des vivants que l'on aime et de cet amour qu'on leur porte, seulement quand ils en sont devenus quittes, morts ou poussières? Pourquoi ne pas leur dire, leur signifier au plus présent qu'on les admire, tant que la maladie ne ruine personne, ni eux, ni nous? Elle est étrange, cette faculté que nous avons et que nous déployons sans cesse d'ériger des tombeaux. Nos vies sont pavées de ceci comme si l'eau des larmes qui en coulaient était plus pure que celle des joies les moins pénibles, pour tout dire, magique. Nous passons notre temps à sanctifier des morts que nous connûmes, qu'en vivant nous ne courions pas le moindre risque pour les rendre vénérables. Qu'est-ce donc que la mort change en nous et dans notre regard, pour que nous décidions à chaque décès de dresser de nouvelles stèles? Serait-ce que nous paniquons devant cette béance qui répond désormais, s'élargissant d'infini, au nom de qui nous aimâmes? D'où vient le trouble qui nous saisit devant toute disparition, de l'intémoignable de celle-ci, de ce qu'il n'en reste plus rien à dire que d'imparfait? Or justement, plutôt que d'abandonner aux hommes qui nous suivront les dépouilles embaumées de nos amours, pourquoi ne leur transmettons-nous pas les lignes vivantes d'une main caressée ou les doux prestiges d'un caprice affectionné? Sans doute trouvons-nous à nous fasciner dans cette déclinaison post-mortem. Sans doute ne nous satisfaisons-nous pas assez de ceux qui vivent, et attendons-nous férocement, bien que de manière informulée, leur réduction en cadavres. Et cela nous enchante, dirait-on, et ces croquis d'outre-tombe nous consolent d'être encore d'ici, à la vivre, cette opaque vie sur terre. Et puis ne faut-il pas la fossilisation quasi répulsive du mort pour pouvoir espérer aviver en nous le dégoût équivalent, amoureux presque d'en écrire? Cela de chaque jour. Ce sont donc tous ceux hommes et femmes qui vivent à nos côtés et dont nous n'attendrons pas la mort pour leur confier nos évidences et leur déclarer toute notre impétueuse flamme grandie dans l'estime et l'observation passionnée de leur existence. À eux tous, à elles toutes, ces pages en forme de notes sont dédiées comme pour une reconnaissance vive, sans souci de mourir et mieux même, en plaisir de vivre et raconter. Ce premier texte et le second. L'attention à soi comme pierre angulaire de l'accueil, comme glaise d'attente de la si singulière sympathie à tous étendue. L'attention à soi contre le savoir qui englaise, la connaissance qui enlise, et toute l'absorption crue et nue de faits et de données qui nous étouffent. Demeurer à l'aube de soi, contre les sédimentations du visage qui ne veut plus, de la main qui blesse, du sourire qui n'ose, des lèvres qui ne bougent, du cœur qui s'abandonne, de l'âme qui s'empoisonne, des bras qui n'enlacent et des yeux qui ne regardent. Demeurer proche et auprès, dans son corps amant de rencontres, filant la laine des peaux, l'écorce des refus et la lumière des acquiescements. Ne pas fuir,
même ce qui entrave, mais le vivre comme on saisit sa chance. Ne pas reculer, non, malgré la pâleur des prières, les attentes qui déracinent. Rêver est une source, aimer est une source, voir est une source, et rien de ce qui nous fonde et nous fait avancer, et nous fait talent, et nous fait errer, ne nous est obstacle. Partout il y a, partout le monde est, en choses ou en êtres, nous devrions être aussi, à l'existence, avec, autour, en verve de chanter. Partout nous portent les pas, pauvres et sans manie d'argent, il nous faut aller, car seuls les pauvrés marchent, où la détresse illumine et s'échine au relèvement des cœurs. Or, souvent les mots s'allongent, nos mots se couchent et ne veulent plus. Ils s'éteignent au milieu des ravages, s'embouent dans les crues, et protestent contre eux-mêmes, et s'éprouvent incapables, à valeur de silence comme un très long sabre, et ne remuent plus, vidés d'eux-mêmes, et n'ont plus goût à rien, le verbe en impuissance. Et c'est alors vraiment que nous sommes aux limites, à l'affrontement porté de nos fins. Nous devons donner du pied dans les mots, ou les prendre en nos bras, ou les étreindre. Nous les croisons sous les ciels d'eux-mêmes, nous les mêlons à leurs plus beaux parfums, afin qu'ils pleurent, ou tremblent, et certainement agissent. Oh, dans une levée de l'être en bataille, dans un agroupement de forces sans limite, amassés, rameutés, aux confins du silence, aux allures de dernier. Oh, dans la rutilante pesée des lettres, dans la splendeur des agencements, nourris de danses, de gestes et de frasques, et nous retrouvons le chemin, et nous réinventons l'oisellerie des demain, volière remplie de nos faux airs immobiles, jadis. L'entrain en tête, l'envolée au cœur, nous sommes sauvés. Tout cela parce qu'auprès, dans la chaleur réinventée et la vie frémissante, pour une embellie. Tu rotes, tu pètes, tu dors, tu baises, C'est de moi. tu te reproduis. Avorton, pète au cul, merde à l'homme, éjaculateur blasphémateur, odeur d'ordure dans ton encéphalogramme. De Nicolas Merde à l'homme. Furstenberger. Merde à l'homme de moi. Merde à l'homme. Ah, ils étaient terribles. T'as vu, c'était à l'arto ça. Ouais. Ça, c'est du hardcore. Oui.